stok beras lagi. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Sebelum kita mo berkegiatan yang laeng-laeng, kita se klar dulu ini te gula yang kita so sementara ja beking. Kita tinggal mo taru gula, ini dia, kong goyang-goyang supaya depe gula tacampur, iyo to. Nah, ngoni so lia tadi depe gula kita so taru to, tinggal goyang-goyang no katu ini. BTW, anyway, busway, apa kabar ngoni samua? Ada sehat-sehat deng ada bae-bae to? Ini musim lagi silih berganti, biasanya orang lagi kurang-kurang sehat. Jadi musti jaga kesehatan ne. Kong lei katu, sebenarnya ini kita sementara ja bastrika baju ne, napa ngoni lia. Jadi ada nyambi sementara strika apa itu, apa kameja-kameja, kita babiking te gula no tadi. Jadi abis biking te gula, kita se lanjut ini bastrika baju. Napa no dia yang kita pernah bilang, paling rawoi skali kita rasa kalu ja strika kameja bagini, oh weta eh, karena agak lama ya dia mo klar. Cuma katu no, namanya torang pe pekerjaan kang, biarpun sadiki berat dang, tetap musti kerja. Musti kerjain le kata, stel-stel balogat ceritanya. Musti dikerjakan kendoon katu. Iyo to. Napa ini kameja satu ini so mo klar, tinggal depe finishing. Kong ini kita so mo se baku sama-sama jo dengan kemeja-kemeja yang kita so strika sebelumnya. Napa dorang tu kemeja-kemeja so ada berapa? Kita bastrika secukupnya jo dulu karena masih pagi leh. Kita minum te jo dulu, ini tadi tu te yang kita ada beking dang. Soalnya ya do eh, kita kalu ja bastrika bagitu suak skali tu, tenaga dapa rasa terkuras skali dang, astaga. Jadi minum te gula supaya tambah tenaga, iyo to. Kong lanjut, ini kita so di dapur, so se manyala kompor, so se taru ini rumping alias blangan goreng, kita taru minyak sadiki. Jadi ceritanya kita ada mo, belum dadar sih ini. Ada mo beking tolor dadar le kita, mar pertama-tama ini mata sapi jo dulu kita mo beking. Ini rencana kita mo beking for paitua karena paitua ada mo kaluar. Supaya sumokol sebelum bajalang, kita beking telor mata sapi bagini. Mantap to, cuma pake garam jo pa dia, kong sudah no, so mo angka. Praktis skali to, kong mengampin skali le kalu ja makang telor mata sapi bagini. Abis beking mata sapi sama deng kita ada bilang tadi, selanjutnya kita beking telor dadar. Ini kita cuma ada pake garam sadiki, kong kita kocok-kocok, kong langsung jo no kita se taru di rumping bagini yang depe minyak so panas. Nyanda pake lama lei, so waktunya mo angka ini telor dadar kendoon. Gampang skali deng cepat skali. Kong napa ini kita so sementara ja berlutut bagini, mo ba apa reken? Jadi kita ada mo ba unboxing ini belanjaan yang kita ada pesan dari aplikasi ijo. Sana ngoni so dapa lia kita ada pesan telor 1 kilo, dong da taru di tampa bagitu. Dengan ini barang-barang di dalam dos, nyanda talalu banya, mari jo torang lia sama-sama. Ngoni tau itu tadi apa? Itu mi kuah cakalang. Kita sengaja da pesan karena kita da lia di aplikasi ada. Aduh, tumben dang to. Kong ada mi kuah yang seperti biasa kita ja pesan, deng ini nih, ada beras. Kita ada bastok beras 2 kilo, 2 kilo, dua karong. Biasa dua karong bagini boleh ja sampe 2 minggu lah ya. Tadi lei kita ada babli apel dengan sayor caisin satu ika. Kong ini pe laju skali kita so sementara mo proses cuci mencuci ini telor sebelum masuk kulkas. Kita so taru di aer sabong, kong kita cuci se batiris, mar kita so nda sempat se video. Ini napa tres, kita ada se video yang cuaca di luar pe cerah skali. Akhirnya napa kita mo pi buang jo dulu ini telor pe tampa. Nyanda boleh lama-lama ja tahang di dapur karena depe bobou semerbak skali do eh, iyo to. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!